Assalamualaikum Mas, lanjut 410 Mas. Karena starter dulu Mas, sebabnya bautnya begini. Nih, ada tambahan baut di dalam ini. Dikasih ini Mas, kalau nggak dikasih ini langsung baut tuh pecah ya Mas. Pengalaman yang dulu sudah, jadi dikasih ini dulu. Ini penampakan starternya Mas, kayak gini. Nanti Mas kalau ada temen yang buat dari awal nanti tak kasih tutorialnya. Kalau penampakan sementara kayak gini dulu. Oke Mas ya. Teman-teman itu bikin starter macem-macem pakai magnetnya Mas. Kalau kita masih magnet orinya L2 Mas, terus ininya pakai bit lama, set anunya. Kayak gitu Mas. Penampakannya ini magnetnya apa, spoolnya asli punya L2 CDI Mas, bukan T80, bukan asli L2 deh Mas. Oke Mas, ini magnetnya. Ada yang tanya magnetnya kok beda. Ya Mas, ini elektrik starter, penampakannya kayak gini. Kalau teman-teman bisa masuk diangen-angen ya bisa buatnya Mas.
Ini yang ring yang ini bagian dalam mas, terus yang pir bagian luar. Itu mas. Belum dikencangi nanti nyetelnya mas. Oke, tinggal masang ini mas. Lepas saja mas, ini pasang kasnya. Mas. Orang. Mas. Tutup anunya melar.
rantai mas, rantainya Indopat ini mas, udah sampai Bali ini mas. Mas, rantingnya udah sampai. Nempel entek lo karete. Mati iki. Lho tenan akeh tas ndek ini sore entek e. Mas, itu dulu ya.